おはこんばんちは。むんちゃんです。ペッピーです。In this lesson, we are gonna learn Japanese grammar ましょうか。Here we go! こんにちは。今日はどんな髪型にしましょうか？どんな髪型が似合いますか？一緒にカタログを見ましょうか。はい、お願いします。あ、これがいいです。かしこまりました。わあ、すごく似合ってます。Then let's learn this grammar. OK。ましょうか。Shall we or shall I? An example sentence. 一緒にカタログを見ましょうか。ましょうか has two different ways to use. The first one, to invite a listener to do something together. This is almost the same as ましょう that we learned in the last lesson. ましょうか means shall we and ましょう means let's. か as in ましょうか is the question asking particle. Also, when your answer to the invitation is yes, you can use ましょう like 行きましょう。Then the second one, to give an offer to help the listener. This is used when the speaker wants to do something for the listener. For example, 明日電話をかけましょうか？ Then let's learn how to make a sentence. To make a sentence, you need to put root of mass form of verb in A. If the verb is 行きます、drop ます and add ましょうか。行きましょうか。ましょうか is a formal expression, and in case of casual conversations, we use ようか which is volitional form of verb and particle か。For example, 書こうか、食べようか、寝ようか。Then here are some example sentences. レストランまでタクシーで行きましょうか。私が買い物に行きましょうか。私が写真を撮りましょうか。新しい言葉、わかるかな？これは何ですか？どんな？髪型。これがいいです。見てくれてありがとう。If you like this video, please subscribe. またねー。If you'd like to learn more Japanese grammar, check the left one. And if you'd like to learn Japanese kanji, check the right one. Bye!